kaham no hwnsinai. Tini borkha ni thangkha. Tini chini Lam Kwthar Mothani, Lam Kwthar Mothani chini kumui Jawaharlal thwikha. Hwnkhe obo chini Kantabai Baptist Church ganani motha. Borok khe Dakdo Baptist Church Pastor Circle. Hwnkhe chwng tabuk ko mangkhor jago, mangkhor jago bagwi. Khana thwijakha. Thanai thwimani mama koi mas kamo o phomani mo? 2 mas. Talni se kebeng ko hani hai thwijakha. Thani hwnkhe sab thwikamo. O thani khe chini Kantabai Baptist Church mothani. Tabuk khai Lam Kwthar Baptist mothani thwikha chini mama Jawaharlal. Hwnkhe abo chwng borok bai miligwi no mangkhor jaga pailaimani. Hwnkhe tabuk obo khuna kaisa takhuk Bikas khom khom no. Chini Kantabai Baptist Church mothani chini secretary ni kok swngnai. De lengkha, tiffin khai tongo tabukno. Lengya, di. Salthana na? Kwchang tongo. Ai, ta chwng oro mwnwi se khur tonglai hwnkhe. Hwnkhe nukhung borok kabui tonglaimani, hwnkhe chwng tamo borok bai compare khai sare. Chwng hwnkhe khai mwnwi mani karon khe bo kosto no yakarwi thangkha, swngcharo je kosto tongmani. Acha. Oro Kaitor tongwi nai. Bono borok hwnkhe hajor sara bosor tongmani bagwi tei nugulak hinwi kabo. Thik no. Ang bo ani babu thwiphuru kabya, haiphano phoi pai salbam phuru se kabo ang mangkhor haiwi. Muitu mankha ta. Hwnkhe chini Lam Kwthar mothani chini ex secretary, chini mamano swngnai kok thai thaitam. Chini mothani, chini kumui Jawaharlal thwimani nwng bo twi ma tong? Khatu tong ma tongo. Khatu ma tong na? Kha khamo. Kha khamo. Omo hai khe swngcharo phatsa khe yakrok ma kwrang uansukmaya ta. Acha, acha. Chwng bo aswk kheno salsa thanai Kaitorni thani mo. Abo kebo saimaya na? Achaimaya de bo saimaya. Thwimaya de bo saimaya. Thwimaya de bo saimaya. Kaitor se saimaya. Achaimaya yakulo saimaya de da. Hai da. Hambai chini mamano. Bo khai 6 foot, bini khe 7 foot ma khonai mangkhor olo. Gai hambai aswkno. Chini yango Lam Kwthar Motha deacon bo tabuk belai kosto khlai hatisi tongo iko chini dara. Hambai aswkno tonchwano tabuk mangkhor khlaigena. Obo chini dara chini mothani deacon. O boyala hakui ase. Ang koijak tongo, olo tonsinai. Salsa salsa jotono o swngchar ma yakarnai. Swngcharno yakarma yagulo se asol haini hai judgment wngnai. Swngcharo tongphuru tamo khlai khlaiya abo haini teisa Kaitor thani o chwng jawab ma rwo. Aphuru se chini tongthai asol jaga soinai. Je Kaitor yachaknai borok chuknoha sorgo soknai je yachak rok khe direct horni morke o hojaknai, amtwi hai khe elembak o chwng swijak nugo. Hwnkhe ang koinai video hoite je nugwi tongnai rok norok uansuk mankha na chwng thwima yagulo boro soinai. Tei saimano muchungkhe chini pastor deacon rok tongo. Wngya khe Bible porinai rok borok saimannai, bono swngdi tei saimannai. Hambai. Sarik kaham rinai. Sarik bung tongkha khe ba. Hambai ani vlog nai tongnai rokno tei subscribe khainai rokno khaidi hinwi ang koinai. Tei subscribe khainai rokno hambai tei like rwdi. Hambai.